dans une petite maison tout près de la forêt, il y a un vieux et une vieille. Le vieux dit à la vieille, j'aimerais bien manger une galette. Je pourrais t'en faire, dit la vieille. Mais si seulement je voudrais de la farine, on va bien en trouver un peu, dit le vieux. Monte au grenier, balaye le plancher et ramasse les grains de blé. C'est une idée, dit la vieille. Monte au grenier, balaye le plancher et ramasse les grains de blé. Avec la farine, avec le blé, elle fait de la farine. Avec la farine, elle fait une galette. Elle met la galette, puis au four. Elle est trop forte, crie le vieux. Il faut la mettre à refroidir. La grand-mère pose la galette sur la fenêtre. Mais la galette commence à s'ennuyer. Elle se laisse glisser du rebord de la fenêtre, tombe dans le jardin et continue son chemin. Elle roule encore plus loin et voilà qu'elle rencontre le lapin. Galette, galette, je vais te manger, crie le lapin. Non, non, écoute plutôt ma petite chanson. Je suis la galette, faite avec le blé, on sait dans le grenier, on sait dans le grenier, c'est mes courir. Attrape-moi si tu peux. Et la galette roule si vite, si vite, que le lapin ne peut la rattraper. Et voilà qu'elle rencontre le loup. Galette, galette, je vais te manger. Non, non, écoute plutôt mes petites chansons. Je fais la galette, faite avec le blé, ramassée dans le grenier. On m'amuse à refroidir, mais j'ai mieux aimé courir. Attrape-moi si tu veux. Mais la galette roule si vite, que le loup ne peut la rattraper. Galette, galette, je vais te manger comme ça. Non, non, coupe-le sur ma petite chambre. Je suis la galette, je suis faite avec le blé, ramassée dans le grenier. On m'a mis de la refroidir, mais j'aime mieux aimer courir. Attrape-moi si tu peux. Et la galette roule si vite que le ours ne peut la retenir. Bonjour, dit le malin renard, comme tu es ronde, comme tu es blonde. La galette toute chère sonde sa petite chanson. Le renard se rapproche, et quand il est tout prêt, il dit « Je suis sourd, je suis vieux, je voudrais bien t'entendre. » Et la galette, pour se faire entendre, saute sur le museau du renard. Et dans sa petite voix, elle commence. Je suis la galette, je fais avec le blé, ramassé dans le creux. Mais ram, le renard l'avait mangé.